usınday jaqsı jerlerden satılatuǵın kvartiranıń videoobzorın qılamız. 80 metr kvadrat, jaqsı úy, úlgili adamlardıń úyi. Kelisip, sawdalasıp biletuǵın adamlardıń úyi. Jaqsı jaǵdayda, hámme zatı menen satıladı. A variant, B variant, 100% hámme zat alıp ketedi. Bul ózińizdiń qálewińizge, jaǵdayıńızǵa baylanıslı. Ázizler, videoobzorımızdı baslaymız. 80 metr, tórtinshi etaj, bokovoy emes. Shep qolda, minekey, usınday asxanası jaylasqan. Asxanada shay iship awqatlanıp otırıw imkaniyatı jaratılǵan. Qısıq, tek awqat asıw ushın arnalǵan asxana emes, kvadrat formada jaylasqan. Eski Aydın jol bazarı, Mega Nukusqa jaqın jerler. Aldınǵı tárepi keńshilik. Minekey, bul Megaǵa baratuǵın jol. Kórdik. Asxana menen tanısıp alǵan bolsaq, úyde adam jasamaydı, kóshiw procesine bola usı xanaǵa jıynap qoyǵan eken hámme zatların, oboy qılınǵan. Kóre beresizler, keń bir ata-analar jataqxanası boladı. Bul birinshisi. Bul sanuzeli ekinshi. Maxima brendinen suw ısıtqısh qoyılǵan eken. Bul zal, ázizler. Video basında kórgen. Hár qanday qonaqtı biymálel shaqırıp, kútip qoysa boladı. Miymanxanańız, minekey, usınday jaǵdayda turıptı. Bul ekinshi xanası edi. Bul tárepte jataqxana bar, jáne bir. Bul úshinshisi. Kórgenińizdey, bul jerde hájetxana bar. Hájetxana, kirip kele beris mebeli boladı. Video kóp sozılmaydı. Úyge 500 million som aytılǵan, qatıp qalǵan baha emes, qaytatuǵın, kelisetuǵın jerleri bar. 100% hámme zatları menen. Izinde krediti joq desek te boladı, bar desek te boladı. Yaǵnıy 94 million krediti bar, jawıp beremen dep atırıptı. Yaq, jawma deytuǵın bolsańız, júdá arzan payızlı kredit. Ayına usınday jaqsı kvartiranıń krediti 1,5 million somnan keledi eken. Demek, ádewir túsip ketedi 500 millionnan. Sebebi siz 94 million tólew májbúriyatın óz boynıńızǵa alasız. Yamasa bul jerde hámme zatıńdı alıp ket, maǵan mına gilem-palaslarıń, kondicioneriń, hesh nárseńiz kerek emes deytuǵın bolsańız, jaydıń bahası jáne túsip ketedi. 500 million kelisimli degennen, qullası, ózlerińizdiń jay-jaǵdayıńızǵa qarap kelisip ala beresizler. Úydi satıp alıw ushın 90 kodı menen 590 62 22 nomerine baylanıssańızlar boladı. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Usınday túrli-túrli, túrli variantlar usınılǵan orta bahadaǵı kvartiralar sizdi kútpekte. Keyingi video postlarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.